Midi bo preshon. Bo tambe ta wak den e logo ku tin eigenlijk tambe un riñon. Hopi hende ta puntra nan mes dikon e riñon ta ei òf kiko ta e nifikado di e riñon. E riñon eigenlijk den e parti médiko, si nos bai un tiki mas dip, e riñon huntu ku e bijnier, alright, ta un di ta kere órganonan mas importante i mas vital pa e regulashon di preshon arterial, dus pa preshon di sanger. Eigenlijk e riñon ta esun ku ta enkargá pa ful e parti di homeostasis di awa den nos kurpa. E ta hasi esaki dor di bijvoorbeeld, ban nombr'é konan chikitu, e ta retené sodium ora ku mester di mas awa, etcetera, etcetera. Ta p'esei eigenlijk nos a disidí di inkluí e riñon den e image òf den e logo aki òf den e design aki i tambe pa reflehá ku eigenlijk E ta un di e organonan ku mas daño ta sufri ora ku nos preshon ta haltu. I mi ta kere ku hopi hende na Aruba por link e malesa di preshon haltu huntu ku un di su, ban por te asina, eindfasenan ku ta e parti ku e pashèntnan ta end up den dialise. E ora e invitashon ta eigenlijk pa boso por plis tuma nota ku mester hasi algu. Mester screen awoki, mester tuma presion awo, y esei mi ta kere e ta un mensahe hopi duidelijk cu nos por wordo refleha den e campaña. Awo, bayendo bek riba e tema di presion halto, ya, nos por cuminsa bijvoorbeeld cu un simpel vraag cu tini, cu ta kico eigenlijk ta presion halto? Presion of kico ta presion di sanger? Eigenlijk ta begin. Presion di sanger eigenlijk ta basicamente e presion cu e sanger ta haci riba e murayanan di nos slagadersnan ora cu e curason ta pomp esaki afo. Presion halto of ban por te asina e variabilidad di presion ta normal pa un ser humano, eigenlijk e ta vital y e ta papia di un bon sistema cardiovascular. Pasobra bo ta bai haya ku den sierto momentonan di nos bida òf durante nos daily activities bo preshon por ta un tiki mas abou, otro temponan e por ta un tiki mas haltu. Pasobra preshon ta depende di hopi faktornan. Den momentonan ku bijvoorbeeld nos ta drumí òf nos ta sintá ta rust, nos preshon ta supos di baha i ora ku nos ta hasiendo sierto aktividatnan nos ta nervioso, nos ta gestrès, e por subi. Dus e variabilidat aki ta importante. Pero awoki tin e pida ku no ta ègt hopi bon ta ora ku bijvoorbeeld e preshon keda haltu pa un momento hopi largu. I esaki eigenlijk nos ta denominá preshon haltu. Esaki ta E Arubiano, bo website.